parugangan ng ikan yan mere na kaliling ginawa niyan sa ikan. panugangan ng kanun.
miga binitikan akka parangang marina tikundarede uranum matu tikunramana atau darede ati pasau kapu kapamda darede nannang garamai gai atau wartam sampo ini kapi piagina wo ekaje mayira andrede kajesi mayumil zakamana nanisanin andrede kagina yanin bonare pinangtaya kanil sangka bermanilanga udi kadang kai andrede sesakor sak dena manasa kambing utus ini manusia sagai ada orang kasawun dan memenekan kadang yang salah dan kehadiri sangkaman bekan muli kapa padayan ni raja sangkaman nawatanin andrede dena unan cagin nawani ane kapanguji mayunil kagina mandembamu panungangan kamang kapakali anasasakaman isane nasukat ulang kapetamu esakana esanini ini deka manamatulanyu kakasali kana mamu esakamana sulaku biding dan sunim aku dakabu mariwadan dakabu manatagrigo kadaya kita demen simpanang